ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯦ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯟꯗꯛꯇ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯔꯧ ꯆꯥꯎꯏ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯊꯈꯤꯒꯗꯧꯕ ꯈꯛ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯐꯠꯇꯦ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯍꯤꯡꯂꯕꯗꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯈꯤꯕ ꯖꯣꯟ ꯊꯥ ꯑꯃ ꯃꯈꯥꯏ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯏꯀꯠꯅꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯍꯤꯡꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯗꯤ ꯐꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯧꯕ ꯂꯩꯅꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ ꯗꯤꯜꯂꯤꯒꯤ ꯑꯣꯜ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯏꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯠ ꯑꯣꯐ ꯃꯦꯗꯤꯀꯦꯜ ꯁꯥꯏꯟꯁꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯕ ꯏꯕꯤꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯗꯤꯁꯆꯥꯔꯖ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯂꯦ ꯃꯥꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕ ꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯆꯩꯔꯛꯇ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯥꯡꯊꯛ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯂꯣꯏꯅꯒꯗꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛꯅꯆꯤꯡꯕ ꯀꯨꯞꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕ ꯆꯦ ꯆꯥꯡ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯦꯟꯕ ꯇ꯭ꯔꯛ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯐꯥꯔꯒ ꯁꯤꯜꯆꯔꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯅꯣꯡꯃꯗꯨꯃ ꯂꯦꯜꯂꯒ ꯃꯊꯪ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯑꯉꯟꯕ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯕꯁ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯑꯊꯦꯡꯕꯗ ꯑꯋꯥꯡ ꯈꯨꯟꯒ ꯇꯥꯏꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯀꯥꯈꯠꯐꯝ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒ ꯂꯨꯂꯨꯡ ꯄꯥꯎꯅ ꯖꯣꯟꯕꯨ ꯁꯝꯗꯨꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯇꯦꯛꯇꯨ ꯋꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯎꯆꯤꯟ ꯅꯥꯆꯤꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯐꯪꯂꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯥꯎ ꯊꯥꯅꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯐꯪꯗꯕꯒ ꯈꯨꯠꯇ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯩꯔꯛꯇꯕꯒ ꯑꯅꯥꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯑꯣꯡ ꯑꯅꯥꯕ ꯃꯁꯥꯗ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯕꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯈꯣꯡꯆꯠꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯏꯄꯥ ꯏꯃꯥ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯅꯔꯝꯂꯦ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯝꯂꯦ ꯆꯥꯎꯗꯝ ꯁꯥꯡꯗꯝꯕ ꯃꯔꯦꯞꯀ ꯃꯉꯥꯜꯒ ꯆꯞ ꯆꯥꯅꯅ ꯎꯕ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯆꯪꯈꯣꯟꯕ ꯀꯨꯆꯨꯅ ꯗꯧꯔꯥ ꯉꯧꯔꯣꯛ ꯉꯧ ꯖꯣꯟꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯏꯄꯥꯁꯨ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯃꯇꯥꯡ ꯃꯇꯥꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯥꯏꯆꯦꯟꯅꯕ ꯑꯅꯥꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯖꯒꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯁꯨ ꯂꯨꯂꯨꯡꯄꯥꯎꯃꯛꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯈꯪꯍꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯐꯅ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯄꯥꯈꯪꯒꯤ ꯁꯕꯥꯟ ꯁꯥꯍꯧꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯀꯨꯆꯨ ꯈꯔ ꯇꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇ ꯌꯦꯠꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯉꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯆꯩꯔꯨꯡꯗ ꯃꯨꯁꯨꯛ ꯃꯨꯅ ꯈꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯑꯣꯛꯄꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯎꯏ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯔꯥꯎꯏ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯖꯩ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯃꯈꯥ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯥꯀꯥ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅꯇ ꯃꯔꯦ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯏꯅꯧ ꯅꯧꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯏ ꯀꯤꯁꯨ ꯀꯤ ꯏꯄꯥ ꯍꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯧꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯂꯨꯂꯨꯡꯄꯥꯎꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯤꯟꯖꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯒꯤ ꯄꯪꯂꯥꯞ ꯂꯥꯞꯇꯦ ꯈꯨꯟ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯏꯈꯨꯟ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯖꯣꯟꯕꯨ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯍꯜꯂꯝꯂꯒ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯀꯥꯗ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯝꯅ ꯖꯣꯟꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯄꯨꯡꯐ ꯐꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯀꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗ ꯏꯃꯥꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯄꯥꯐꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯀꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯇꯟꯁꯦꯡ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯞꯅꯔꯝꯕ ꯍꯤꯗꯥꯟ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯦ ꯑꯁꯨꯕ ꯐꯤꯔꯣꯟ ꯈꯔ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯐꯥꯅꯨꯡ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕꯤꯔꯦ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯆꯥꯛꯁꯪ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯖꯣꯟ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯏꯄꯥꯗ ꯖꯣꯟꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯍꯜꯍꯧꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏ ꯖꯣꯟ ꯋꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯍꯧꯔꯦ ꯂꯣꯏꯔꯛꯂꯒꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯨꯝꯐꯝ ꯀꯥ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯨꯕꯅꯤ ꯏꯄꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯥꯟꯅꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ ꯏꯄꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯖꯣꯟ ꯃꯀꯣꯛ ꯈꯔ ꯆꯤꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯃꯥꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯄꯣꯊꯥꯍꯜꯂꯨ ꯑꯣ ꯀꯣꯛ ꯆꯤꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯠꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯇꯥꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣই ꯑꯅꯤ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯦ ꯀꯥꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤꯅꯤ ꯐꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯄꯣꯊꯥꯎ ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯛꯂꯒꯅꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯐꯝꯊꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯁꯨ ꯐꯝꯃꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯐꯝꯂꯦ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯊꯪꯅꯕ ꯀꯥꯗ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯣꯛ ꯆꯤꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯄꯣꯊꯥꯎ ꯍꯤꯞꯊꯔꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯤꯞꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯌꯥꯔꯣꯝꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯗꯨ ꯂꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯁꯨꯞꯄꯤꯔꯦ
Imana sak thonglibase ai amukta pangbirugi adum potharam chakhum kada sangkhibada imana leirang aniduda mairi kanna chak ensang thonglambadagi aibu hek ubada ifing fingna hairaki chak yamna lamle haibra loirani nakhoina pangbasima imadi wakhre paw matang hairaglamlagadi ngainaram loidobani paw thananaba matam phangdaduna tobani ima aina hena thaninglibani onthokpa matawnine ima hingbiraklibasi laibak farabani kolik phengadoba leiribra ai phenge aisu wabana mata ama tawre ipadi kaisu tawde ko tawde nangbuta lining oiduna leirabani imana sem sabadu aisu yaure John gi laina mata du gi wa doctor na taglakpa hidaki sajin gi wa yauna imada sitsitna tamle asumna wari sana na kadu wairam sit singduna sem sare chak loirakladuna ipaga John ga ani gi chak chakluk magi phamung manakta thaba table machaduda adum chai magi chak saruk aina thangjilure John bu kaururaga sakhum kaduda mabu sak pijare sak hek tokpaga magi katana amuk pure phamung du kanthok khotoktuna kankhal tharaga mabu hipnanaba hairubada mahakna aingonda tangak yenglaga hairaki Rosie nang saugadra wa mata haige karigi saugadoriba hayu karino mahak phamungda phamlambadagi haugalakle adum phamu aisu phamge adum hayu mabu phamthahalle aisu magi manakta phamle kasida ai itomta heima masi nangi kan kari tawrabage ayhak itomta leiba ngamloi aibu hospital da thinbiu makhonjel hairamlaga maru lukthaki aina magi makhut pairaga karino John nahaki anaba fare haiduna hospital dagi discharge toroklabani nahaki anaba farabani yum asida ikhoi mayam leiri karigi kiga dawribanu nupa mandeta aingolomda yengkhalai mahak aisu tumina magi matawdu yengi fana kuiraba faw mahak wa makha tarakte phare ningthina potharo thangnaba kada ai leigani karisu khalun hairaga mabu hibhalle chatlage haiduna ayhak mai lei thorakle adubu ningamdaba ma poktuna aina mangolomda hanna yengubada mahak hiblambadagi amuk haugalai aibu munna yengduna leire mahak masa khangligadra khangliroidra khangde magi mamitta mapi sintharibadu urubada ai khong thangdokpa ngamdre onsillaga aina karigi kaplibanu mahak mamai amuk lukthakre phamungduda amuk phamthakre tawfam khangdraduna ai sangsille magi nakta phamthare magi makhut yetki khubam aigi khubam ani sangna paire hek pairu maktada John angawbagumna aibu sejet kolaga aigi ithada mamai lotuna khamna hik kablakli mana kapadu taraba male imasu tafing sanglakli imana hangi kari tawre ibema mathanta kasida leiba kiba male imasu aikhoi nakta famlare karigi kiriba aikhoi mayam leiribasidi ikaibanara khangde mahak kapadi tokre adubu aigi ithada mamaidi adum marotli aina imada tawbam khangdana tangak yengthoklui kari khallubano khangde imana ibema ekhoigi sidi singnido mahak hainaramloi nangna sangbiba taredana John tarabra Rosie bu sanghangani hipose nasadu mioi lalup sadri tumnabato lakpada su waramlagani imana haibadu taraga aina ingak imana hairake pothahansi ibema doctor dagi halaklabasu mahak masa mapung phadri John ima romda yengkhalai aduga hai ima ai yamna ki Rosie na di thajade midhek uisinbada aibu harkadobagi thangna yangadobagi thingadobagi makhoi ani ahumna kanna senari ithanta leirabadi makhoina aibu thangna yangani imana phare John nang hiptharo mana sangani isasidi ibema nang chak chathok uro ai sangbiramgi chak toklaga lau
Hai marak tau marak ayhak chakhum karomda chatle. Aikhoina ngangnabadu ipasu taramal. Manakta kausillaga lolapna aingonda hangi. Karino John na hairibo. Mathanta leiba ki hai. Magi masak mato yengbada nungaite. Wasu isam samnadabagum tawi. BRTF ki jamadarna nakhoina aada leiringai gi wa sitsitna tamlamle. Nangna khara waba taredana. Doctor na bukari hairakpage. Ipagi wangangdu tabada ayhak swai lawi. Aina hai. Makhatana layeng na ba hairaki. Aduga karigi yumda putharakliba. Makhoigida anabasi yengba ngamloi hairaki. Makhoigidi mapangi asok apan mayamdugini hai. Magi asok apan singdudi phare. Aduga magi kokta wakhalgi anaba ama leiri hai. Adudi karam tawni. Nangi saktu asida sarar ipaga wari sasi. Aigi sak thangure. Saning dravasu sak chakhom amatadi chathok hoge haiduna. Ipaga wari sana sak saba hogatle. Nangna hairi vasinadi mahak makhatana layeng khibatari. Mahaki yauramba paisadu ipana siatna thamli. Ipagi sukharale. Ipana solavanina karisu tawba ngamdre. Navungdo aina nahan kaukravani. Nomanini sida mahak lakani. Maga tanasi layeng bidavayati. Khana gadauba yamna leiri ipa. Khanagani aisu khallibani. Nangsu khallu nahak aigumma natte. Lairik laisu matik chana hairabini. Namagasu khanakhini. Hauzik khanasi haiba natte. Nahaksu nasaknasu du taifet taire pothanabato. Ipa makha amuk tarakhidre. Aisu makha tarudre. Saksu kaya chaningde wakhanna phulakpagum tawi. Saksari haiba mangai. John na korok laboida maning. Mahak puthena khiba numitudagi. Isasi mihun thahun isu suraktrabani. Haigum laduna. Rosie haina kaukibagum taki. Na thangatuna amuktai. Aina tayonnaba oiramale. Uchin nachin chak tokle. Lukhak chagum sengle. Kolik tu fengdok chamthokluge haiduna. Sakhum karomdagi lakle. Ima su yorakle. Lolapna hairaki. Ibema nangi kolik tu thanamo. Ima pengbiragi. Imana makhut masadu nanbibadagi mahak tumthahore. Adubu manghadawna nangbu hek kawi. Magi ka asida nangi phamungdo semasi. Asida hipusu. Mathanta thadokpa phatte. Karisu hangoirunu isa asidi. Ha, aiburo ima. Ka asida magi manakta. Aihak ingak ngakle. Imana hairibadu kariwano hainingbani. Aina haige khallibadu khanglavra khangde. Imana takpirai. Anavagi hidak ikhau langbagi ising. Ima khangle haujikti nangna magi hidak oire. Nahakna manakta leiraga magi aki khang koi. Magi fivam matasida mabu hui hudongum karam mathanta thadokani. Pukning si inau nawi yamna nungaite. Mathot karakpanido onthokna nungaite. Makhok loiraklabi lairangi laikhokta malang safu phanglarabagum thoklare. Panpham khangda singel leikhongda soijainarakle. Manghaga manare. Ai imavu yengduna leire. Imana aigi hipnaba thariba hidamdu payu hairakle. Aikhoi ani changduna hidamdu zongi ka manungda thangzille. Aibu potharo hairamlaga tumin thokre. Aihak pothaningbana mullabani. Adubu hipthasi kadai hipkumsi kadai tumin phamduna leire. Ngaihaktuda khanghode haukiba thodok kaya aigi wakhalda hanna sensilagi. Khampham thatpham khangdabam khai. Hauzik thoklibasina punamaktubu amuk hek tamhan khibagum tawidi haibabu. Maisak pharaba maiphamgum mutlu kauba yadi. Khalli. John kanano. Kamdongna maga thengnarubanu. Mangla hara. Punsi asida kari amuk thengnagadori. Khalluraga kok ngaurai. Khangba ngamdraduna hipthare. Kok kamonga hek tainabada. Khangliba khanglaktaba pumsam samnarai. Tumtharura male imana nomduna haudoklaki. Rosie haina kaukibama taraki. Aihak ifingna fuk hogali. Mahaknane. Aigi nakta phamlamle. Oh, kari tawre John. Mahak karisu hairakte.
Makut namana aigi khut nama pai. Thabet thabet honba phuina holiba magi nungsa so mai sianbadu mangai. Mai sadu aingondasu fawi. Masadagi ininsu isada fawi. Aina hangi amuksu. Kari tawre John. Asida leiriba. Aina yengthok lubada magi mamai mai thong humangna leirik nabadu uraki. Magi masa mai hobagum sai. Ayak ithak thakatle. John hipthasi. Nasasi mai muk sare. Koksu sare. Se hipthasi. Nungsa sor thavet thavet hipthagi hone. Mana wabadu ubada ayak yengba ngamlaktre. Makhong du fawba tingthokpa ngamdabagum tawi. Aina makhong paiduna tingthokhalli. Matat matat oina hairaki. Rosie kasida leiriba mayamsi. Masadu tanik tanik I. Amuk hogalai. Doctor na haibadumak sumle. Kanasu leite. Mai thangatke. Hiptharo hairaga. Mabu namduna hipthahalli. Hek hipthabaga makhong du konsilli. Ku'u yum sai. Afangba phi ama masada kupsinbiri. Phamung manaki table machadada thamba. Mombati ama mai sukhalli. Singai thambada magi makhong paiduna yenglubada. Makhong ku'u phawba ungum ingle. Aina sit nanduna makhong khudol singdu khajiktang sahannaba kanna hone. Sagalakpadi lairaduna asum ingsilakpagum tawi. Magi masa niklibadusu asum henjilakpagum tawraki. Maya yathak yakha ani kap siksinaribadu tai. Nungsa thiraki. Tawbam khangdana mabu yenglaga maraibak pairaga kawi aina. John. Karino. Khara pharabra. Thaumai thalabra. Thalibasidi yengu asomda. Mana koyeng yenglaga. Kadai haina hanglaki. Pakhatpa ma yauna aina kawi. John. How? Ingba khara phabra yeng. Phatte. Nupa mande. Khara pharabra yeng. Tawbam khangdraduna aisu hipthari. Khara phagadra haiduna mabu setpakna konsilli. Khara pharabra. Soidana pharani yengu. Manadi hai haibabu mahak hanagi hanadu mangai. Khangna aisu ipa pakhatle. Ima hudok lubana phagado male. Haugatuna imagi manak tana satle. Adubu mabu hek hudokpadi ngamkhide. Ki boy hangoi boy. Ngahak leplaga upay ama leitraduna mabu hudokle. Ima John lai haukanna haure. Phaijup supire. Phatraduna aina sejet konduna phau yengle. Adubu phatre. Sangak nana aibu yenglaga imana fuk hogatli. Aikhoi animak magi manakta lakle. Imana magi makhong animak yeng. Mamai dasu pai. Aingonda haifet yenglaga sonthangna na hai. Ibema na finaroldu semjil. Aina yenglubada ayak swai law. Ontoko phibam mamada leiramle. Isagi firol tan semjil. Imana amu hairaki. Mabu guli pijarabra. Kari guli. Haima angaubi. Nangna asaida haikibadaine aingonda. Doctor na laihau horaklabadi guli pijau haikibani. Nangbu ngaurabra. Guli du thiyu. Ayak ising lauruge. Botol da hapnaba ising su lumbiruge. Summi pikibani. Capsule ni ayak ningsing lakle. Imana hek thokibaga. Aina suitcase da hapkiba. Hidak mayamdu thiba lakne. Guli capsule makhal ahum marini. Sanavagi irakpa prescription su yaukibani. Hidak singdudi fangle. Sedudi kadomdi yapsin kibano. Thivam khangdri. Ayak kapning lai. Thiringai imana botol puduna John gi manakta satkri.